Aytma d yessma iɛizzen, mamec kidneɣ teẓrim di vidéo-nni tuɣa negga ssimana-nni iɛdan, tuɣa nessiwer days cway x tudart n lmujahid Crif Muḥemmed Ameẓyan. Nessiwer days ɛawed x imenɣan i tuɣa ɣarsen Irifiyen s zzɛamt n Crif Muḥemmed Ameẓyan ḍidd Jilali Zzerɣuni, niɣ minzi tuɣa yeǧǧa meɛruf xdenni, Bu Tɣyuǧ. U tuɣa nuca umawar belli vidéo-nni ɣa negg wis tnayen, days nkemmer ad nessiwer x lmujahid Crif Muḥemmed Ameẓyan, d lmujahidin i tuɣa kids yeǧǧan di rweqt-nni, d min yewqɛen jar-asen d lmusteɛmir aspanyu, d mamec i istechhed Crif Muḥemmed Ameẓyan ɣawenni. D manaya i xef ɣa nessiwer, aytma d yessma, qqimem kidneɣ. Mamec ggint marra dduwal n listiɛmar, mi udfent steɛmarent Ifriqya di rweqt-nni, amacnaw Briṭanya, Fransa, Iṭalya, Hulanda, Biljika, Lburtuɣal, Spanya, tuɣa lhadaf-nsen zi listiɛmar huwa ad adfen, ad acen tharawat i days di dduwal-nni, ad tent-awin ɣer dduwal-nsen, ad daysent bnan timura-nsen d liqtiṣad-nsen. Amacnaw ddheb, nnuqaṛ, lḥadid, rfeḥm, uẓru, ɛni dɣa ɣas ɛawed waxxa d iwdan. Tuɣa ttawin-ten akidsen, ttawin akidsen iwdan zeg Afriqya, sxeddamen-ten ɣarsen amacnaw isemɣan, ǧirt d wass. U tuɣa wa ten-txeǧǧiṣen war walu. Tuɣa ticcen-asen drus n lmakla, minzi ɣa qqimen ddan wa. U tuɣa ḥessben-ten amacnaw ddwab, xeṣṣaren znuzan daysen di reswaq. Niɣ ɛawed steɣlan-ten di reḥrub, niɣ imenɣan i tuɣa ssekkan jar-asen, amacnaw rḥarb, niɣ amenɣi n ddunect tamezwaru, niɣ amenɣi n ddunect wis tnayen, الحرب العالمية الأولى، الحرب العالمية الثانية. U manaya tuɣa kulci bḍan-t x ṭṭabra qbel ma ad adfen ad steɛmaren Afriqya. Manaya yewqeɛ deg useggas n 1884 di Berlin, deg Uliman. Din i munen izǧifen imeqqranen n Uṛuppa, bḍan Afriqya jar-asen. Wa mu mamec kid twaram di lxariṭa-ya tanita, mkur ddula tuɣa tḥat x ijj n ṭṭarf zeg Afriqya, ḥesben-t nsen. Matalan Fransa tuɣa tḥat x imucan mani yeǧǧa couleur aziza. Briṭanya tuɣa tḥewwes imucan mani yeǧǧa couleur aruṣa, rose. Biljika tuɣa tḥat x Lkungu, mani yeǧǧa couleur awraɣ. Spanya tuɣa tḥewwes ccamal, ɣer Arif, d ljanub n Lmeɣrib, ṣṣeḥra. U d manaya i yewqɛen awarni amerqi-nni n Berlin, ṣafi, dduwal udfent ad ḥewwsent imucan i tuɣa bḍan jar-asen. U ktar mara nessen belli dduwal hadi n Uṛuppa, tuɣa twarant belli Afriqya wa teǧǧin ḥedd d rexra waha, wa ɣas bu bab-nnes. Tuɣa iṭir-asen yeshel xasen ɣas adfen ad ḥewwsen, bra ma ad ssekkan ṣṣdeɛ. Maca armi udfen ufin ijj n ḥajet nneɣni. Amacnaw min ggin matalan imjahden irifiyen ḍidd uspanyu, zi nnhar umi d-yessers iḍarn-nnes ɣer Arif. Aspanyu innexraɛ, yufa lqewwa i ɣarsen Irifiyen, d lɣira i ɣarsen x tmurt-nsen, ɛemmas tuɣa wa tenwan illa teǧǧa di ca n rgens zi regnus n ddunect. Ktar armi imjahden ufin illa ɣarsen kif kif am rmukt am tudart. Arifi tuɣa mara itwara ad yaf d lqecra n rɛeskar matalan n Ispunya, ad ineɣ 10 niɣ 15 Ispunya, uca yessen illa menbeɛd ad t-nɣen. Netta tuɣa itwara mananni d rrbeḥ, iqqar-ac ad mmtex akid jar 15 niɣ 10. Ḥsen zi mara mmutex weḥdi, am ca n ddebt di rbid. Waǧi amacnaw Ispunya tuɣa mara yemmut ca uɛeskari, taft iteffeɣ-as buḥber ɣas tugdi d unexri. U ɛawed nitni mamec i ggarsen aḥa tuɣa ɣarsen d reqwa, mi tuɣa ɣarsen uxxam, mi tuɣa xmi twaran taɛejjact n yisn n yimjahden ɣer uggaj wa, taft sseɣrayen ikuffan-nsen s tugdi. U aṣlen qbel ma ad naweḍ ɣer Crif Muḥemmed Ameẓyan, aṭas n iɛerrat imenɣan i tuɣa ssekkan Irifiyen zi qadim zzaman ḍidd uspanyu. Men binhum amenɣi-nni n Arif amezwaru, حرب الريف الأولى. Niɣ mamec tuɣa d as-qqaren, u nessiwer xas cwayt di vidéo-nni tuɣa nga amezwaru, ḥarb Mlilya deg useggas n 1893. Iden aspanyu tuɣa yessen niɣ yiwi-d cwayt n rexbar x min ɛnan Irifiyen, niɣ min zemmaren ad xedmen qaɛ. S winni aspanyu ɣawenggan-nni, rami yufa Crif Muḥemmed Ameẓyan ibda yesmuna d zzuɛama n tqebbir n Arif, ad tafed ad munen ad azzren x uspanyu ticti d ijjen. Ispunya tuɣa tjarreb tamezwart ẓan ma wa zemmaren ad sɣen, niɣ ad sḍemɛen imjahden s tmenyat. S winni aṭas nitni sqadan ɣer Crif Muḥemmed Ameẓyan d zzuɛama imeqqranen n tqebbar n Arif di rweqt-nni, ɛerḍen xasen tmenyat mɣarent, timura d reḥkam. Di lmuqabil, ad ten-jjen ad kemmren abrid-nni tuɣa bennan ɣa ifran lmanajim n rmeɛden i tuɣa din ḍar tiṭṭawin uspanyu di Arif. Maca waxxa amenni walu, Irifiyen iḥurriyen tuɣa qqaren-as tamurt-nneɣ wa tmenzi wa tmaɛin. Jmeɛ rqecc-nwem, telɛam xaneɣ ɣer tmurt-nwem. Mara iɛizz xawem buḥber-nwem, ɛad tarzum ad teddam. Waǧi d manaya wa, bal tuɣa rebɛa n twaratin ljawab i ticcen Irifiyen i Ispunya, waǧi jawab s uqemmum wa, s rxedmet, amacnaw lhujum-nni ggin Irifiyen s zzɛamt n Crif Muḥemmed Ameẓyan di beddu n ccher n 7 deg useggas n 1909. Zzaɛim Crif Muḥemmed Ameẓyan isqad lbaṭal lmujahid Lmextar Ben Muɛafa Lbuyfruri, kid 25 zeg imjahden, hejmen x ixeddamen i tuɣa ibennan ssekk tmacina i ɣa yeqqnen tandint n Mrič akked uksan d iɛercawen. Ad tafed xasen isehher ad ssifen rmeɛden i d-ɣacan zeg duran ɣa Mrič ssenni ɣa Spanya. Nɣin zzaysen wi nɣin, deg umenɣi-nni beɛda, izmen wi izmen, i nneɣni ɛewwren ɣa Mrič. Ispunya tuɣa zun ca n ssibba i zi ɣa hejmen x Arrif. Sra skaren lmadafiɛ i tuɣa tessujad aṭṭas zi mani. Duqqzen lmadafiɛ, ṣṣut-nsen ɛerrin-asen-d idura, Aspanyu yeffeɣ s ijj n ljic imɣa, aqa aṭas wa yetbeddi, uḍar mi yestchhed nhar-nni lmujahid Lmextar Buɛerfa Lbufruri d ijj n lɛadad n yimjahden zik-nni. Ssenni ad ibda Uspanyu itadef s rɛeskar-nnes d resnaḥ d lmadafiɛ i tuɣa d-yessidef akid-s. Irifiyen ɛad tuɣa ɛemmas wa ẓrin resnaḥ amacnaw wenni zi d-yudef Uspanyu, tuɣa wwin-t-id d jdid xiṣiṣan ad zzays ḥarben imjahden i das-ibedden d asnan i Uspanyu deg ubrid. U ssenni ɛawed ad yaf Uspanyu ssibba i zi ɣa yadef ɣa Arrif xas isayṭa, ad as-isarreḥ iḍarren-nnes mamec yexs. Lmujahid Ccrif Muḥemmed Ameẓyan ifhem danita illa tewweḍ-d lweqt i di ɣa iraɣ i aytmas Irifiyen di tqebbar nneɣni ad munen. Danita ad tebda nna umi qqaren lḥarb Rrif ttaniya. Bdan imjahden tgeɛɛaden ɣa idurar s tcirt, tceɛɛaren timessi. Xedmen ta d ṭṭariqa i zi twaṣalen Irifiyen aked wayawi. Amezwaru ceɛɛren timessi x idura n Teqbict mani tuɣa yeǧǧa Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, mayemmi d netta i iṭalben tiqebbar nneɣni ad njemɛent, u tuɣa mkur taqbict teẓra timessi-nni, fehmen illa ca n ḥajet tewqeɛ, ixess-asen ad munen. Min xeddmen, xmi ca n teqbict nneɣni ɛawed teẓra timessi-nni, tgeɛɛaden ra nihni sruɣan ɛawed timessi x idura n teqbict-nsen. Amenni, cwayt cwayt, arami idwer mkur adrar zi idura n Arrif ceɛɛren dayes cwayt n tmessi, igeɛɛed ddexxan ɣer ujenna, bimeɛna annahu neẓra araɣi-nwem, yewweḍ-aneɣ-d lmisaj-nwem, ḥesban xaqax kidwem. Tuɣa meɛruf xasen xmi ɣa twaran timessi x idura, ixessa ad swejden leklaṭat-nsen, ad ṭṭfen abrid. Uca tmun mkur taqbict tteffɣen zzays yaryazen imjahden innumen tirin di ṣṣef amezwaru aked aytmatsen, xmi tiri ca umenɣi aked Uspanyu, niɣ ca n reɛdu nneɣni zi barra. Di nhar n jjemɛa 16 zi ccher n 7 deg useggas-nni beɛda 1909, tuɣa imun-d ktar zi 10000 n yimjahden, usin zi mkur taqbict zi Arrif, ad jahden aked Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, ad qawmen Aspanyu. Mani munen? Munen di ssuq n jjemɛa, tuɣa itiri jar nnawaḥi n udrar n Sidi Ḥmed Lḥaj, Gurugu, i zi yeǧǧa meɛruf ruxa. U adrar-nni mamec nessen marra iwara i Mrič, s wayenni tuɣa imjahden tmunen dini, tuɣa tessnen Ispunya mani s-d-ggwan, d cḥar n lɛadad i d-iǧǧan. Tuɣa teffɣen s ǧirt hekkan ḥeffan ixendaq, ṭṭaf ibriden mani tiri ssnen illa ad ssin ɛdun Ispunya tiwecca-nnes. Matalan, tiwecca xmi d ɣa tenqar tfuct, xmi d ɣa ɛdun Ispunya x ibriden, tteffɣen-d akid-sen imjahden zi rexnadq-nni tuɣa ḥfan, wa ten-ccin Ispunya mi zi tebren. Neqqen zzaysen lɛadad zi rɛeskar-nni n Ispunya, inni g iṭiman temɛuccuben akid-sen din s txedmiyin, aqarṭas, taɛeccact, ɛerwin atekka. Mani tejja Ispunya i iɛessen s rmadafiɛ ɣer aggac, wa zemmaren ca ad wten s rmedfeɛ, mayemmi tirin imjahden irifiyen xeḍren ag rɛeskar n Ispunya. Mara wtin s rmedfeɛ ad nɣen uxa d iɛeskariyen-nsen n Ispunya. Ɣza i lxuṭṭa tuɣa ɣas zzaɛim Ccrif Muḥemmed Ameẓyan d imjahden iḥurriyen i tuɣa kid-s xedmen. U aṣlan lmu'errixin, lbaḥitin n ttarix, qqaren-ac belli ḥarb lɛiṣabat i yessexdem lmujahid Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi men beɛd awani lfeṭra n Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, qqaren-ac belli yisi-t-id zi zzaɛim Ccrif Muḥemmed Ameẓyan. U ktar mara nessen belli aṣlan lmujahid Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi yuya niɣ ikemmer x ubrid-nni i yebda Ccrif Muḥemmed Ameẓyan. Tuɣa iɛjeb-as aṭas ttarix min yexdem Ccrif Muḥemmed Ameẓyan deg Ispunya. U manayni yeɛni icejjeɛ-it ad yesti lmecɛal ad yuya netta x ubrid-nni n lmuqawama rrifiya ḍidd usteɛmar lmusteɛmir aspanyu. Lmuhim, mamec nenna, amenni i zi ɣa rḥirja imjahden irifiyen s zzeɛamet n lmujahid Ccrif Muḥemmed Ameẓyan ḍidd Ispunya. Tuɣa mkur twarat ad asen-d-gen ca n texceft, a xasen hejmen, ad nɣen wi ɣa nɣen, ad xtuttren. Di tcirt n 20 i d ɣa yuf 21 zi ccher-nni beɛda, ccher n 7, 1909, imjahden irifiyen hejmen x mani tuɣa munen Ispunya di nnaḥiyet n Sidi Musa. Dini ikka ijj umenɣi imɣa, yewweḍ armi mmuten dayes 33 zi rɛeskar n Ispunya. Izmen zzaysen 61 n Ispunya. Irifiyen mamec nenna lweqt-nni tuɣa wa tessin mani s d ɣa ffɣen, tiri tban-ac kulci yesqa. Cwayt ad tafed nḍun-d akid-c. Ca iteffeɣ-d s adu tmurt, ca ineṭṭu-d x ṛṛecwa, ca itneyyac-d zzayk ɣer aggac, ca icca s leklaṭa, ca s uẓru, ca s txedmiyin. Ijj n lhujum neqqen dayes lɛadad n Ispunya, cwayt ad tafed ɛawed xtuttren, nnufan. Mani s d-kkin umi d-usin, mamec ggin xtuttren umi uyan, wa ssineɣ. U ktar ǧirt d tcirt, taǧist, ɛni txas imjahden nihni ssnen tamurt-nsen mliḥ. Aspanyu lla, yallah stekcafen tamurt. Manaya tuɣa yessaḥan lquyyad imeqqranen n rɛesker ispaniya aṭṭas, tuɣa idegg-asen ṭṭrampat di leɛqel. Gaɛ tfuct x nhar n 21 zi ccher n 7, Ispaniya yallah mamec bdan ḥessben taxeṣṣart-nsen, cḥar zzaysen immuten, d cḥar zzaysen izmen, mani s-d-kkin yinawen inɣin. Cwayt ɛawden nnin xasen ad hajmen ɛawed Irifiyen, ad ikk ɛawed umenɣi din, aqa aṭṭas itlaɛli, ay ɛawed ad daysen nɣen imjahden 23 Ispaniya, izmen zzaysen xemsa. Irifiyen stcehden zzaysen 17 n yeryazen. Yumayn awarn-as, ɛawed ad hejmen imjahden irifiyen s zzɛamt n lmujahid Ccrif Muḥemmed Meẓyan x rɛesker Ispaniya. U twara-ta amenɣi-ya tuɣa timɣar ktar zeg imenɣan-nni tuɣa yeǧǧan qber, imjahden nɣin 46 zi rɛesker Ispaniya, izmen zzaysen 234. U twara-ta imjahden wwḍen armi nɣin deg Ispaniya ḍḍubbaṭ mɣaren s rrutba n liyutnan. Ijjen zzaysen tuɣa-t d lkulunil José Ibáñez Marín. U armi yiweḍ rexbar ɣer Ispaniya belli ijjen zi lkuluниlat-nnes imeqqranen ssufɣen-as buhabr imjahden irifiyen, Ispaniya tenhezz, yusa-d xasen iqseḥ ad qebren belli irifiyen-nni tuɣa yesḥeqqan ijj n lweqt, wa ɣasen ra sslaḥ amunni ɣasen ɣer rɛesker Ispaniya, wara lmadafiɛ, wara lɛadad i ɣasen ɣer Ispaniya. Maca waxxa yemni wwḍen armi ɛejnen x uzeǧǧif-nsen ameqqran di Mriǧ. Ispaniya tusa-d xasen teqseḥ ad tesɣeryen. Danita lquyyad imeqqranen di Ispaniya munen ɛewwren ad sqaden aḥsen min ɣasen zi ljinirat ɣer Mriǧ, akid-sen darnin rɛesker d ljic, ad tafed ad ntaqmen x txeṣṣura-nni i d asen-ucin irifiyen. Deg wass n 26 zi ccher n 7, ljiniral Pintus yudef ɣer Mriǧ ag rɛesker-nnes d rrslaḥ d jdid. Ljiniral Pintus d wanita yetseqqaden Ispaniya ad iḥareb irifiyen. U tuɣa-t itwaḥsab zi ljiniralat ijehden ɣer Ispaniya. Manaya min itwaḥsab? Itwaḥsab annahu Ispaniya tedwer tḥareb irifiyen axmi tḥareb ijj n ddula zi dduwal ijehden di ddunect. Wa ǧǧi amecnaw x umezwaru, umi tuɣa ad asen-itɣir belli irifiyen nihni rebɛaḍ iqṭaṭɛiyen dɣya ad zaysen fekken s rebɛaḍ iqaɛṭasen, cwayt n lmadafiɛ ssa d ssin. Lla, rexbar-nni wa yeqqim ca. Irifiyen nnan-as: awi-d ljic-nnec mara ɣar-c ljic. Ma d iɣarḍayen i d aɣ-tesqadem tarzum ad zaysen tadfem ɣar Irifiyen. Wa acḥar d acu yetxissan ɛad. Ijj n nhar awarn-as, yeɛni di 27 zi ccher n 7, ljiniral Pintus yudef Arif akid ljic-nnes, iṭṭef xas lquwwa-nnes ḥeyyet balad. Lmuhim, yewweḍ ar iɣzar n wuccanen yeggjen x Mriǧ s ca n 4 kilumitr menni. Yebda iccat s lmadafiɛ, yarezzu ad issufeɣ imjahden innuffan deg xendaq, ad tafed ad asen-yeɛdir rɛesker n Ispaniya, ad twaran imucan-nsen, ad ten-wten s uqaɛṭas. Lmuhim, ddxaxen ssa d ssa, rɛesker uspanyul kis ljiniral Pintus yegga di rwesṭ, Ccrif Muḥemmed Ameẓyan yuma imjahden kis, wa iteffeɣ ḥedd seg imucan-nnes. Ar ɣasen dɣa qarrben Ispaniya. Ispaniya siɣin ggan tebɛen ljiniral-nsen Pintus x uyis-nnes, armi d-qarrben ɣer umcan mani ǧǧan irifiyen nnuffan deg xendaq-nsen, xednin-t akis nḍwen sadu, tmurt sadu, yeẓra wenni tuɣa innuffan cant mcant, yeffeɣ-d akis. Danita ad ikka umenɣi aqaɛṭas ad ileɛleɛ, u irifiyen tuɣa wa ɣasen ca marra leklaṭ din. Aṭṭas zaysen tuɣa ɣasen ɣir ssyuf wa tixdem igi. Ffɣen-d akid-sen rebɛaḍ s rsyuf, rebɛaḍ s uqaɛṭas, imjahden wenni ɣawten wa ssenjimen. Isiɣi rḥar amenni armi d 3 uɛecci. Ljiniral Pintus tuɣa ɛad itraḥ ittas-d x uyis-nnes jar ddxax-nni d iɣuyya-nni, iṭmeɛ rɛesker-nnes ad siɣin deg umenɣi. Ijj n umjahed tuɣa icti dinni ijjen zi leklaṭ-nnes, zi rawkac. Armi d as-imekken ticti mliḥ, netta xas iqaqeb. Iɣder-it-id deg umcan di tmurt. Ljiniral Pintus itwaxef ɛewwer Spanya ad zayes teḥkem Arif. Wa tewwiḍ 48 saɛa armi tuɣa ssufɣen-as buhabr imjahden irifiyen. Awarn-as wa d-iwwiḍ remɣarb armi tuɣa yawer, wi yawren zeg inni ddan zi rɛesker Ispaniya, awren ɣer Mriǧ. Umi ɣa yenqes cwayt ddxax-nni x yiɣzar-nni n wuccanen, tuɣa iɣzar-nni yessus rɛesker uspanyul d rebɛaḍ zeg inni stcehden zeg imjahden irifiyen. Ijj n umjahed zeg inni tuɣa iḥḍan deg umenɣi-nni wenni qqaren-as Muḥemmed ben Buḥut Lbuyfruri, itɛawed belli umi ṣafi ikemmer umenɣi-nni, yawer wi yawren zeg Spanya, yemmut wi zaysen yemmuten, bdan irifiyen rezzun x aytma-tsen imjahden i yestcehden deg umenɣi-nni wenni, inna belli ufin ijjen zeg aytma-tsen, tuɣa qqaren-as Qedduɛ, tuɣa-t innuffar deg ijj n tḥeffart, rxendeq zi rxnadq-nni tuɣa ḥeffan irifiyen, inna-c nufa xas 10 iɛeskariyen Ispanya mmuten deg ucenna di tḥeffart-nni. Tuɣa wenni ɣas d-iqarrben zi rɛesker Ispanya, iɣeṭṭer-it deg umcan, armi zaysen inɣa 10, awen-gga icca ca n tecti, yestched din di tḥeffart-nni. Amenɣi-nni yeqqim di ttarix, isejjel amenɣi-nni iɣzar n wuccen, معركة وادي الذئاب. Ispanya qa-t ɣasen msejjel di ttarix-nsen s yisem كارثة وادي الذئاب، Desastre del Barranco del Lobo. Nitni ɣasen tenni tuɣa d ijj n lkarita temɣar, wa ǧǧi d amenɣi niɣ d ijj n lḥarb. Mmuten dayes teqriben ca n 700 zeg iɛeskariyen Ispanya, mmuten zaysen 12 zi lqebṭanat imeqqranen zi rɛesker uspanyu, u mamec nenna yemmut dayes ljiniral-nsen ameqqran Pintus. U lɛadad wanita min ɣasen iǧǧan ɣa nitni isejjel di ttarix-nsen. Yeɛni izemma ad yiri lɛadad-nni zzayes immuten zeg Spunya ktar zi lɛadad-a. Mayemmi i Spunya wa zemmaren ca ad inin marra tixessurin-nsen i ten-ireqfen i ccɛeb-nsen. Awarn-as, rami ɛeqben Ispunya, ɣawren Ispunya ɣa Mrič, munen ɛawed lquyyad-nnes di Ispanya. Twara ta ɣanin d rɛeskar ktar zi qber, wwin-d ɛawed lǧiniral nneɣni ɣa Mrič, maca tuɣa mkur twara tadfen ɣa Rif, tafen Irifiyen tekkan-d akid-sen. Waxxa waneggar-nni tuɣa bayen belli ɣasen ɣa Ispunya jjehd ktar zeg Irifiyen, ktar ami darin rslaḥ jdid, lɛadad n rɛeskar i d-ssitfen ktar zi qber. Maca waxxa amenni tuɣa yeqseḥ ɣasen ad afen amcan mani ɣa ṣṣafen di tmurt Irifiyen, mayemmi mani ma tuɣa ṣṣafen surif niɣ tnayen wa ticin, ḥuma ufin ffɣen-d akid-sen ɛawed Irifiyen zeg Xendaq, Xecfin, i tuɣa d asen-ssujaden x yibriden. Ɣa uneggar Ispunya fehmen illa ij n lḥell wahid asen-iqqimen jar ifassen-nsen, ataf ad arẓen tamunit-nni ggin Irifiyen. Awa ad adfen, ad zaysen sɣenyen i ɣa yeǧǧa tanefsect temmut, tekka-sen ɣa 8 twara. S uyenni bdan rezzun x zzuɛama n rebɛaḍ n tqebbar, bdan txeǧǧasen-ten Ispunya, txeǧǧasen-asen 8, ataf ur teffɣen ca ig lmujahidin s zzaɛamet n Ccrif Muḥemmed Umeẓyan. Ur kisen ǧhiden ca, bal annahu idwer rebɛaḍ zeg Irifiyen, traḥen tḥaraben aked Ispunya ḍidd i aytma-tsen Irifiyen. Sanita bdan tekkant tixentrisin jar Irifiyen, s ixef-nsen bdan rebɛaḍ tḥaraben aya wiya, bdan tɛeqqaben, temsefraqen. Mamec tuɣa msefraqen qber ma ten-ismun lmujahid Ccrif Muḥemmed Ameẓyan. Idwer ur kid-s iqqim ig Ccrif Muḥemmed Ameẓyan ɣa drus wazi rebɛaḍ n lmujahidin i izuǧǧen ya ma ad semḥen wara ad zzenzen tamurt-nsen, waxxa ɣa twaran marra Irifiyen nneɣni arefɛen ifassen-nsen steslmen, nitni ad qqimen jihaden ar ɣa yeffeɣ uspanyul zi Arrif, niɣ ad asen-yeffeɣ buḥebri nitni x idurar n Arrif ad raḥen s ccuhada x leklaṭat-nsen. Amenni cwayt cwayt yewweḍ arami yudef uspanyul, isɣa ij n lɛadad zi tarwa n tmurt Irifiyen. Armi duren Ispunya wa qqimen ca tuggden. Duren ggwan jar tqebbar n Arrif axmi ttaran. Mayemmi ssnen illa imjahden idwer lɛadad-nsen drus. Winni isɣa uspanyul duren tawin-as-d rexbar, tcekkamen x aytma-tsen imjahden. Amenni idwer isarx uspanyul ad ten-itbeɛ ijjen ijjen. Waxxa amenni Irifiyen imjahden aṭas i nɣin zi ḍubbaṭ Ispunya d lqebṭan Atemɣar, zaysen nɣin aṭas n lɛeskariyin awarn i manaya. Waxxa lxiyana niɣ ticti d asen-ucin aytma-tsen zekni tuɣa asen-itcekkam dinni, tuɣa ten-iznuzan, tuɣa teɛdu tiyita i tuɣa asen-itic uspanyul, tuɣa teqqes-ten ktar zi tiyita n leɛdu ameqqran aspanyul. U ncallah ɛad ad nessiwer x rebɛaḍ n lwaqa'iɛ nneɣni min yuqɛen, rebɛaḍ imenɣan, li'annahu rebɛaḍ n lḥawadit uqɛent di lweqt-nni ɛad wa xas nessiwer ca marra s ttefṣil, mayemmi ur nzemmar ca ad nessiwer, ad nesmun kulci deg ij n vidéo, ata vidéo itas-d imɣar, xmi tra imɣar aṭas, aṭas n iwdan tɛeggizen-as ad as-fwarjen s kulci. Maca qbel ma nkemmel vidéo-ya, aytma d yessma, ad nessiwer tamezwart mamec istechhed Ccrif Muḥemmed Ameẓyan d mermi. Deg wass n 14 zi cher 5 deg useggas n 1912, Ccrif Muḥemmed Ameẓyan tuɣa kis ij n lɛadad n yimjahden tuɣa ggwan ɣer teqbict n Bni Sidel. Maca armi xasen tender taǧǧet akked ubrid, ifekka lmujahid Ccrif Muḥemmed Ameẓyan d imjahden i tuɣa kis ad adfen ɣer ij n tmezgida. Tuɣa txu ubrid-nsen deg ij n tečča. Fekkan ad ẓẓaččen ad ɛihen ar d-iweccan-nsen ad kemmren abrid-nsen. Tamezgida-nni tuɣa deg ij n tečča, tuɣa isayṭar xas uspanyul. U tuɣa ɣas d as-icekkamen aṭas. U aṣlen Ispunya tuɣa weḥḥren tebɛen Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, weḥḥren arzun ad t-ṭṭfen wa ufin mamec ɣa ggin ɣas awḍen. Nihni ktar tuɣa ɣezzan ɣas belli netta yeǧǧa d reɛdu-nsen ameqqran. Tuɣa zemman ad ggin ayyi ḥaja ad tafeḍ ɣas awḍen. S wayenni tuɣa txeǧǧasen ayyi waḥed itawi-yasen ca n lmeɛluma x umcan mani g izemma ad yiri lmujahid Ccrif Muḥemmed Ameẓyan. Icekkamen ẓrin Ccrif Muḥemmed Ameẓyan d imjahden i kid-s rami udfen ɣer tmezgida. Ṣuren dɣya ssiwḍen-as rexbar i uspanyul. Ispunya jemɛen-d rɛeskar-nsen, usin-d msellḥin. Qbel ma ad awḍen Ispunya s rɛeskar-nni ɣer tmezgida mani yeǧǧa Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, Ccrif Muḥemmed Ameẓyan tuɣa yewweḍ-it-id rexbar belli Ispunya ggwan-d ɣasen ɣer tmezgida s rrslaḥ. Lmujahid Ccrif Muḥemmed Ameẓyan inna-asen i yimjahden i tuɣa kid-s di tmezgida-nni, inna-asen reɛdu-nnex aspanyul qa yeggwa-d ɣanex s rrslaḥ-nnes d lqewwa-nnes. Win irezzun ɛad ad idda tudert-nnes ad ixtu terrux s adu taǧǧest maḥend ɛad wa d-wwiḍen Ispunya. Amma nec tudert wa teqqim ca tihemmay. Ikka netta d wi kis iqqimen dinni, ẓẓuččen rfeja, ggen lwuḍu ẓẓuččen rfeja, ctin leklaṭat-nsen, ffɣen ɣer Ispunya, tuɣa d asen-d-yennḍen i tmezgida-nni, ibda uqaṭas idduqqus. Wa ibedd armi istechhed Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, wani rfejar n 15 zi cher 5 deg 1912. Wanita d ttarix n lmujahid Ccrif Muḥemmed Ameẓyan. Ssɣamet i tarwa-nwem, tarwa n tarwa-nwem, ad tafeḍ ad ftaxaren s rejdud-nsen, wa tirin ca d Irifiyen waha, ad irin d Irifiyen s yiri-nsen d azira. Jjiɣ-ken aytma.